taha porsiaon naung manatap tu silang ni Kristus naung mangauhon alani makokopau do utang dosaku do nahinokop ni Tuhani gabe malua au ido na taha porsiai sola gratiai pemberian anugerah secara cuma-cuma laho paluahok kita sian hamatean asai kotiur rohata laho marnida surgo hasonangan nauk pinaradi ni Tuhani diaka na porsea diaka naung porsea penyerahan diri di silang ni Tuhani. Karya penyelamatan yang dilakukan oleh Yesus Kristus itu adalah sempurna dan sekali untuk selamanya. Dan luar biasa doi, damarasing doi, muluta peringati pe hamamate niaka oputa manang nataha holongi manang kapahlawan da adul doi sia kita namarningot hamamate ni Tuhan Yesus ala berkaitan langsung tuau. Hurian itu hata ditur pohon sejarah mencatat molo di patorak pemu mamuka sia pukul 12 sahatu pukul 3 songgop manaholom tu sadok tanoi. Ini bukan soal gejala alam yang biasa dan waktunya dicatat ada dalam sejarah bahwa Yesus itu sungguh-sungguh menjalani kematian di kayu salib. Jala hatani Tuhan Yesus sada sian pitu parhatan nadi hau pinar silangi tu bagasa tangammu ma hupasahat todiku. Laho paingoto kita ikomarhapatean tu debata saluhutna. Asa ingoti tanang sadi hari pe pasahaton ngoluta toktong tu Tuhani. Asa molosian hata aslina hupasahat itu semacam deposito. Hupasahat gabedang adong bemilik daong. Hupasahat diserahkan kepada Tuhan yang memelihara jiwa dan roh, yang menciptakan kita, pemilik kita, kembali kepada Tuhan. Asa mangolu manang matepe halak Kristen maka porsiai tong di bagasan Tuhani. Adong tiga hal makna na luar biasa ketika dihadiri oleh orang banyak. Di bagasan late hosom torop jolmai mapersilako Tuhani. Jala sangajo do di bahen parjahat. Na tinaddan yakana toropon holam mangulahon dosa mangulahon na jahat do. Na disiamu do na dihabirangi asalaho pailahon songonom ma Yesus nani hutomunai pardosa parjahat songon na duaon. Yang menyalibkan Yesus bukan preman-preman yang tidak berpendidikan. Justru mengatasnamakan agama. Mengatasnamakan hukum. Alai di papeol uhumi. Di papeol pangatusion soal na beragama yang tidak dilandasi oleh iman dan kasih. Sehingga atas nama agama berani melakukan tindak kekerasan. Ala dietong isada hajagon. Unak pola songgot rohatta molo taida di partikias sinwaing. Ada yang merasa pahlawan bila mau dan bersedia melakukan bunuh diri untuk membunuh orang lain. Dianggap sebagai satu pahlawan. Ala salah di memehon. Salah mengatusi taringok tungolu na beragama.
Yesus luar biasa. Alasian hau pinar silangi di tonga-tonga ni si tauno di tonga